Camera. Dibor kaham jotono no, hinkhe norok to saimankha na thumbnail tei title nugwi no. Ang tabuk borok thana bagwi jogana nai tongo, hinkhe ang tini hinkhe ani dara ni kailai panda bo thang sinai para o no, hinkhe norok tei sak ani vlog nai tongdi. Guys, hinkhe ang tini simple babe kheno makeup rok khlai thangnai, tamokhe aswk bai hai bo makeup naithok khaina rwngya bwla, hinkhe simple babe khe makeup khai thangnai ta, hinkhe norok se aswk ani vlog nai tongdi, hinkhe norok ani makeup khaimani norok bahai wngjak, norok comment khainani ta pokdi, hinkhe norok ani video no jodi se naithok jagwi tongkha hinkhe like share khaina rok ta pokdi guys, norokno sabrum brum ma sao like share khaina rok, hinkhe abono tini hinkhe norok nai tongdi ko ang ta makeup khai tongo. Hinkhe aswk to khlaina rwngya, hai phano nai naidi norok, ang tini bwsa twi makeup simple khlai thangnai, hinkhe norok nai naidi, ani vlog se aswk nai tongkha hinkhe norok tini nugwi mannai. Tabuk hinkhe abisa khai tongo pailai pailai no, hinkhe kebo kwrwi bwla saichungni bagwi, hinkhe kebo phano makeup khainai kwrwi bwla, hinkhe pailai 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 saichungno khai pailai nang tongkha guys, hinkhe tei tang khainai ba. Makeup khainai kwrwi ba, niji saichung saichung khaima ba aswk naithogwi thangma glak, tamokhe simple kusu naithokya kheno thangnai. Amo hai ta khe norok naitongdi. Tabuk hinkhe ai ko eyes rok phunna bagwi tikhlaijak na naidi hihi, bwswk colour kwbangma tong, tam tam colour phunna nai tongo ta pailai nangwi. Finally tabuk hinkhe ang eko kajal phulwi tongo, norok nugwi mankha na mokol bari o. Tamokhe mokol bari bo aswk naithokya bwla ani, hinkhe haini bai kisa naithok rwna bagwi eko kajal phulwi tongo ta. Hinkhe norok nugwi mankha na ang tini eko tam tam khlai tong. Hinkhe teibo nugwi manai norok ang ni chaya sakani vlog nai tongdi, hinkhe eko tabuk to paina nai tongkha ani makeup to. Simple babe makeup khaima bwla datino pai thangnai eko paina nai tongkha. Tabuk ang kajal rok phulwi paikha norok nukha na, hinkhe tabuk hinkhe ang tam tam khlai norok nai tongdi. Tabuk hinkhe ai eko mokol saka o eyes phul tongo, tamo hinkhe norok sai manna jephuru phuru phano ang hinkhe pink colour hinkhe hamjago, eko ang tabuk pink colour no ani mokol saka o phul tongo. Tamokhe ang pink colour hinkhe onek hamjago. Jephuru phano norok nugwi mano ani photo tei ani video rogo no. Tamokhe ang pink colour no bisi bai use khaio. Tamokhe ang pink colour no onek hamjago ta. Yang bachwi phaijak ani hwnjak. Ang makeup khaima nai tongphaio, bo khe naithokha naithokha sai tongphaio. Yang khe makeup se khaina rwngya. Balsa nai yang tongkha makeup khaima rok. Finally tabuk hinkhe ang eko ani makeup painani nai tongkha tei bisi leliya. Tamokhe norokno ang saya diba ang makeup simple babe se khlainai hinwi, hinkhe abono eko simple babe no wngkha makeup bo. Hinkhe painani nai tongkha hinkhe lipstick rok bo phuljak kubla guys, hinkhe abono norok tabuk nugwi manai lipstick rok tini phulna tongsio. Tamokhe paina tongkha ani makeup simple babe se bwla hinkhe. Aswk to makeup naithok khlaina rwngya bui hai, hinkhe norok nugwi mankha na ani makeup rok tini bo bahai wngwi tongkha, hinkhe norok nukha na. Tabuk hinkhe mascara phulwi tongo eko mokol biphiringo mascara phulwi tongo. Tabuk hinkhe eko painani digini thangkha guys, tamo hinkhe lipstick phul tongo tabuk hinkhe ta lipstick rok phul bai khe no eko pan paikha ta ani makeup rok ba. Hinkhe norok nugwi mankha na tini ani makeup rok khlaima rok bahai wngkha, tabuk hinkhe ani bwkhani kisa stena rwnai. Tabuk hinkhe ani makeup paina digi thangkha, hinkhe tabuk hinkhe ang khwnai stena rok kisa rinai, hinkhe norok nai tongdi. Finally tabuk hinkhe ani khwnai sujak khai tongo, tamo hinkhe ani dol kaisa sok paikha, bo hinkhe to jugar rwya kheno phaikha, hinkhe ang bo kisa khwnai rok bo agi chwraino hai ani khwnai rok bo kokoi hinkhe ba abono sujak khlaina hinwi pengnina hinwi khlaima tongo ta guys, tamo hinkhe khwnai kokoi rok hinkhe ang aswk hamjakya, tamo khe hamjaya rok hinkhe aswk kheno. Amo hai rok bo khwnai rok bo wngkho. Baksa hinkhe khwnai kokoi kokoi rok se hamjago. Ang khe kokoi rok hamjaya bwla guys. Tamo khe ang khwnai suja rok hamjago. A suja hamjakma le ani khwnai rok le kokoi cha chaisio. Haini bai joli mani sailab kwrwi. Hinkhe sabrum brum no norok ani video rogo nugwi mano ani khwnai rok ekdom hamya. Khwnai kokoi rok mang khe norok nugwi mano. Tabuk hinkhe khwnai rok paikha hinkhe no paisinai. Finally, tabuk hinkhe ani makeup paikha, tei khwnai rok joto suja khai paikha, hinkhe ani makeup bahai wngjakha, norok comment khainai sana ta pokdi guys, ani makeup simple babe khaimani bahai wngjakha sabaidi. Tabuk hinkhe khwnai ready paikha, hinkhe chwng dress rok kanma rok jotono paikha, tabuk hinkhe chini makeup bo pai paikha, tei chwng tabuk hinkhe kailai phano thana bai chwng chwng nokhorna tong sio. Hwnkhe chwng tabuk thansinai, hwnkhe thangwi malaisinai norok bai. Finally, chwng tabuk hwnkhe kailai panda o sok paikha, hai phano se ta chwng kaijakma nuk phailiya, tamo hwnkhe chwng kisa late wngwi thangmani bagwi borok kaijakma nuk phailiya, tamo khe borok kaijak se paikha, hwnkhe chwng khe tabuk oro ani dol bai joto baino malaikha, hwnkhe oro baksa baksa borok kaijakma rok nukliya, tamo hwnkhe dati kaijagwi paikha bwla guys borok, hwnkhe haini bagwi chwng bo kisa bwrwi rok bwla kisa tiyar rok haino le o hai de ba hwnkhe late wngwi thangkha, hwnkhe borok kaijakma nuk phailiya ta guys borok hwnkhe kaijak se paikha tabuk. Kwtal khlaijaio, Kaitor borokno umor kolok, bai kwlwkthung tei khakchangma, tongthokma, joto hamari kudugo khlai tongthung. Bepari ang Kaitorno lobwi kaisa rwchabwi khnarwna. Bible sikirno lama phunukgo, Bible sikirno himna phwrwngo, Jisuni lamao, Jisuni thanio. Tabuk hwnkhe chwng mai chana bagwi achuk laikha. Tabuksa kolomani tongna phano jaga kwrwikha guys, ekdom kolom sukha, ekdom kolom sukha, saimaliya ekdom tongna rok phano se jaga kwrwikha, aswk kolomkha, aswk kolomkha, mai buphuru ma chanai hinwi se ma tongsio kolomani, mai chakhe chai nogo thangnani bagwi ekdom kolom sukha. Omo bwrwi rok mai chana nai laijak, naharwi di, buini slai swkang swkang. Ba, camera. Tabuk hwnkhe mai yakon chawi kolom hwnwi yang phataro kisa tiya phailaijak, kisa para o no berai nai lai hinwi kolom laima sai manliya, achukna jaga rok se manlai tongnai se, achukna jaga naikolai tonglaio kolom laimani chwng. Tabuk hwnkhe jamai tei koina borok hwnkhe photoshoot khlailai tongo, naharnai je onek pukur bitaro photoshoot khlai tongo ta, yang hwnkhe chini sir Ananto bo, borok jotono sinina. Bo bo kailai panda phaijak, darani kailai panda o chini sir Ananto bo kailai panda phaijak. Yang koina song pai se ta photoshoot khlai lai pailai nang tongo pukur bitor gana o. Hingke norok nuhurwi mankha na naidi bwswk naithotok khe ah jaga location o kaham wngwi tongkha. Mankhe sari jora bwla thanda jora bwla ekdom kaham wngwi tongkha ta photo rok bo ekdom bwchanani aram wngwi tongkha ta ah jaga o.